Eto, čuli smo prvu pesmu, da kažemo singlu, je li tako, Alena Ademovića, pevača. Alene, dobro jutro, dobro nam došli, onda se sunce, stiglo sunce. Evo, konačno najavljuješ solo karijeru, nastupao si sa Bregovićem, sa Miligramom i sada krećeš samostalno. Tako je, 7,5 godina sa Bregovićem, 7,5 godina, tačnije 7 sa Miligramom i evo sada krećem solo. Ali ljudi se čude što nisi krenuo ranije. Pa dobro, sve u svoje vreme. Čekaj, šta si naučio od Bregovića? Od njega ima dosta toga da se naučio, ali ono najglavnije je rad, red i disciplina i vežba. Ali to je važno za tebe i za članove orkestra, ali za njega ne. Kako nije? Pa gde, pa verujte, za njega u stvari to najbitnije, on prosto nikad nije ni na avion zakasnio. Čekaj, on je disciplinovan? Veoma. Šta si sve? 7,5 godina, vidite, mi za 7,5 godina, na primjer, mi godišnje smo tada imali sa Bregovićem preko 100 koncerata. Gde se sve nastupaju? Širom sveta? Širom sveta, stvarno, iskreno rečeno, cela planeta Zemlja, tako reći. Kad je bio najprijatnije? Evo, mi smo gledali na televiziji fantastične nastupe u Italiji, novogodišnji koncert u crkvi. Evo, bio sam ponosan jedne godine u Milanu, idem prema Duomu i velika bandarola preko crkve, preko celog trga, Goran Bregović, taj i taj datum, a tad su bili živi Pavarotti i ostali 3 tenora, jedna mala plakata za njih, a Goran Bregović preko crkve u Milanu. 10 sa 10. Da. Ne, možda 100, ne, 200 metara bandarola preko crkve. Ali Alena, ovde se naravno postavlja pitanje, verovatno si čitao i na društvenim mrežama i prosto ta vest je tako odjeknula, kaže, da li je to hrabrost ili ludost? Posle dva tako ogromna, da kažemo, meda sa ogromnim uspehom, svetski, da možemo već reći, i sada hrabro se otisnuti i krenuti solo, iako si i sam izjavio nekoliko puta da je samo bilo pitanje vremena kad ćeš nešto raditi za sebe, kad to je već trenutak da ne radi to kao onako privatnici. Kaže, ne radim za drugoga, da radim za sebe, sa kvalitetom. Pa to mislim, ja mislim da svako od pevača želi da radi ono sam sa sobom i da se malo pozabavi sobom. Nije to ni hrabrost, ni ludost. Želja, volja. I evo, ja mogu da pohvalim i Baneta Opačića, on je radio ovu pesmu, evo, Sunca, radio je muziku, radio je tekst, ja sam radio aranžman. Nije ni hrabrost, ni ludost. Jednostavno, eto, želja da krenem u solo vode. Ali navika je čudo. Kažu ljudi, pa i na poslovima drugim koji nisu muzika, pa kažu, pa dobro, nije loše, može bolje, ali tu sam gde sam već dugo vremena, nekako je ustalila situacija. Ovo je nekako lepa promena. Mislim, to neka daje vetar u leđa kada se nešto promeni, kada se krene na bolje, na drugačije. Da li to malo menja neku atmosferu? Ne samo u poslu i u glavi malo. Pa što se tiče mene, realno ništa se nije promenilo, mislim. Ja svoj stil pevanja sigurno neću da promenim, to sam što sam i ne želim uopšte da, evo sad moram da se onako izrazim žargonski, da prodajem maglu ljudima i vazduh. Znači, shvatili su oni šta sam ja, ko sam ja i šta mogu da izvedem. Mogu ja svašta nešto da otpevam, ali stvarno glupo je da lažemo ljude tamo gde se najbolje snalazim, a to je u toj mojoj nekoj interpretaciji čudnoj ili kako god, sa tim trilerima, možda ih je previše za nekog, možda ih je premalo. Za mene ih je taman koliko treba da bude. Šta da vam kažem? Ali pevo si pred desetinama hiljada ljudi u celom svetu i ovde u Beogradu. I sad, da li će ti isti ljudi doći da slušaju samo tebe? Bez Bregovića, bez Miligrama? Ja se iskreno nadam da hoće. Zašto da ne? Pa zašto ne bi... Ne, svi te znaju, svi su te čuli. Dobro, ne pričam o tome, nego prosto... Onaj ko voli moju muziku, moju interpretaciju, nema razloga da ne dođe. Ja to tako gledam, vrlo je logično. Ljudi se pitaju gde ćeš ti da nađeš pesme. Pa dobro, ima toliko kompozitora, na kraju krajeva imam ja svojih nekoliko pesama. Tako da, eto, probat ću ja da to, što sam već iskomponovao i što stoji to u kompjuteru već dosta dugo. Znači, ovo što si radio ranije bilo je veliko iskustvo i sad ćeš pokušati da nešto uradiš sam. Ali kažu da sve dođe na svoje i da nekad nije bilo vreme za neke stvari. Kako si osjetio trenutak da je sad to vreme? To je moglo i ranije da se dogodi, da se ne lažemo i odmah posle možda Bregovića. Tako je, moglo i ranije da se desi, ali sad su sve nekako te kockice poklopile. Prosto taj dogovor koji smo imali Mili i ja između sebe, nakon 7 godina se završio. I eto, ja sam poželio da krenem u solo vode, on će verovatno i dalje da radi sa različitim izvođačima ili da nađe nekog pevača, to sada ne znam. ali radit ću, onda imat ću još svoje projekte. Vi ste sve u redu, sve lepo, pa pišu, svašta, ja znam da to tako ide, da mora neka bljutina da se napiše, da bi se to... Čekaj, ima neki skandal, Tebe Bregovića, Miligrama? Nema. Ima nešto... Ne postoji. Je li moguće da nešto može u ljubavi da se neko radi? Ne, ali za svoju reklamu bi najbolje bilo da sad opleteš po Bregoviću. Ne, to se neće desiti za mog života, ono, za života, što se kaže u životu. Ja prvenstveno nisam takav tip čoveka, nisam se posvađao ni sa Milijama, kamoli sa Bregovićem, pa pobogu, to je ludost. 7 godina sarađujete, pevate pred celim svetom i što sad trebate da okrenete leđe i da zatvorite vrata? Ali ne, ova pesma, ovaj prvi, da kažemo, singl koji je izašao je pokazao da ta publika ostaje verna. Publika, da ti slušalci, da ti svi oni koji vole tvoj rad osjeće verni za uvek. A mi ćemo pratiti, želimo puno uspeha u solo karijeri. Hvala vam najlepše. I sreće i svih... Ja bih samo želao da napomenem, treba mi 30 sekundi. 12. jul, festival Ulaz. Tamo ću i prvi put da otpevam svoju pesmu Ovo sunca, premijerno. A gdje je to? Ko želi neka dođe na Beogradskom sajmu. Na Beogradskom sajmu festival Ulaz. Pričat ćemo još ovih dana o tome i sjetit ćemo se 12. jul. Hvala puno, Alene. A evo za sam kraj našeg jutarnjeg programa da darujemo, to jest Ebrobook daruje naše drage gledalce, najbrže gledalce 3778255. Nešto je u vodi, savršen par, savršen zločin, Ketrin Stedman. Kao što sam rekla, ko prvi pozove dobija knjigu ovoga jutra od nas, Ebrobook dodeljuje. Kolega Mariću, drago mi što sam se vratila, bilo mi je lepo ovoga jutra sa vama i sa našim dragim gostima. Koliko sutra se vidimo. I sad ćeš biti tu gde jesi. Ne puštam. Hvala puno. Hvala puno.